Бур лун. Эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева, и талун гӧсьтъяс тайӧ Надежда Каракчиева да Ольга Чалая. Бур лун, Надежда Ильинична, Ольга. Бур лун. Медводз аттьӧ, мый локтінныд. Локтінныд эн тыртӧм киясӧн, да? Миян пызан вылын эмӧсь зэв мича сумкаяс, ас киӧн вӧчӧм. Дерт, на йылысь ми сёрнитам неуна сёрӧнджык, но медводз кӧсъя заводитны сэтшӧм. Тіян эм зэв интереснӧй хобби. Да, тайӧ, дерт, сумкаяс вӧчӧм, и ті кысянныд станокъяс вылын. Он просто кысьӧ кыӧ джодждӧраяс, кыдзи ми велалім, да, станокъяс вылын джодждӧраяс вӧчӧны. А ті тайӧс ремеслосӧ вӧчинныд искусствоӧдз, ме бы сідз шуи. Сы вӧсна мый, да, ті кыанныд зэв мича палантинъяс, шарфъяс, тайӧ збыль сэтшӧм зэв, кыдзи висьталӧны, тонкая работа, рочӧн вӧсньыд удж, да, комиӧдам кӧ сідзи. И тайӧ зэв мича и зэв уджыс сэтшӧм, ог тӧд, аккуратнӧй, сэтшӧм водзмӧстчысь, да, удж. Мыйсянь вот ставыс заводитчис, мыйсянь, мыйла заводитінныд кысьыны? Ті ӧд эн вӧлӧй кысьысьӧн нин. Эг, эг. Ме пенсияӧдз зэв активнӧй олӧм олі. Некор вӧлі та йылысь мӧвпавны. Да, ті вӧлінныд велӧдысьӧн, ті вӧлінныд администрацияын юралысьӧн, кожмӧдӧрын. Да, а кор петі пенсия вылӧ, ме гӧгӧрвои, мый меным вывті уна прӧст кадыс. А ме ещӧ сэтшӧм морт, меным колӧ мыйкӧ пыр выльтор, меным окота мыйкӧ выльтор. И тадзи артмис, мый тайӧ кысьӧмыс меным дзик выльторйӧн лои. Ме шуа, станок вылын кысьӧмыс. И кӧть эськӧ медводдзасяньыс, кор меным предложитісны сійӧс, даже эг аддзы. Ме шуи, тайӧ абу менам. Ме ог вермы дыр, односложнӧя уджавны, меным колӧ мог ас водзӧ сувтӧдны, помӧдзыс зэв ӧдйӧ воӧдчыны и бара выль мог сувтӧдны. А артмис сідзи, мый вӧлӧмкӧ сэтшӧм сійӧ интереснӧй удж, и сэтшӧм ёна сійӧ кыскӧ, и сымында сэні тӧдмаланторйыс, кодӧс думайтан, ну, бабъяс тай нин кысьылісны. Образование нинӧм эз вӧв да, зэв вӧлі мича, а вӧлӧмкӧ уна тор колӧ и тӧдны, и ӧнія кадӧ сійӧ ставыс зэв интереснӧ. Но ме тӧда, мый тіян кысьӧмыс лои сэтшӧм семейнӧй делӧӧн, да, тіян ставныд кысьӧны. Кысьӧны. Но кысьӧ ёнджыка мама, менам мӧдджык функционал тайӧ хоббиас, семейнӧй хоббиас миян, збыль тайӧ уджыс семейнӧй хобби. Но мыйсюрӧяс киӧн ачым вӧча жӧ, тайӧ сумкасӧ ме вӧчи, ещӧ выйымӧсь сумкаяс, тайӧ техника шусьӧ вышивка на канве. А кысьӧмыс сійӧ мамалӧн. Миян эм ролик неыджыд, режиссёрӧс кора петкӧдлыны, кӧні ті кысянныд станок вылын. Станок вылын кысян ролик, петкӧдлӧма уджыс. А кор сёрнитӧны станок вылын кысьӧм йылысь, йӧзыс, да, серпасалӧны юралӧны сэтшӧм ыджыд станокъяс, кодъяс бабъяслӧн сулалісны, а тіян зэв ичӧтик пызан вылын. Да, тайӧ ӧні выльторъяс, тайӧ кокньӧдӧ йӧзыслысь тайӧ творческӧй уджсӧ, найӧс позьӧ соберитны, разберитны, вештыны, сувтӧдны, найӧ кокниӧсь, аскӧд ӧд позьӧ, менам мастер-классъяс вылын нывбабаяс, кодъяс карса нывбабаяс волывлӧны да, босьталісны татшӧм станокъяс, найӧ шуӧны: о, гожӧм кежлас дача вылӧ нуам. И вот налӧн сійӧ бара выльтор, и зэв налы интереснӧ. Тайӧ зэв мобильнӧй. Ӧні выльпӧлӧс тайӧ творчество, позьӧ шуны. Ну вот, гашкӧ, телевизор видзӧдысьяс видзӧдӧны миянӧс и думайтчӧны, ме тшӧтш кӧсъя кысьыны. Вот кысь тайӧ станоксӧ позьӧ аддзыны? Татшӧм станокъяссӧ позьӧ ньӧбны интернет пыр. Но ми, кыдз шуам, интернетын ми ньӧбам как кота в мешке, да? И ог тӧдӧй, мый сэні лоас, ми сысянь жӧ заводитлім, сэсся пыр окота бурджык, бурджык усовершенствуйтчана. И сэки ме петі аслам рӧднӧй вок вылӧ, коді зэв творческӧй, киподтуя морт, Сашаӧн шуӧны. И сылы петкӧдлі, вот, меным колӧ татшӧм станок. Тэ кужан, тэ верман тайӧс вӧчны, сійӧ шуӧ, видлам. И вот сійӧ, и менам нин некымын сылӧн станок, ме кыся сӧмын сылӧн станокъясӧн, быд станокын сылӧн мыйкӧ кутшӧмкӧ выльмӧдӧмтор, и сійӧ станокъяссӧ тшӧтш нин вӧчӧ вузӧс вылӧ йӧзыслы. Йӧзыс зэв сьӧлӧмсянь, сэсся мыйӧн ещӧ сэні бурторйыс, мый сійӧ сетӧ весиг быдса во кежлӧ бесплатнӧй, жугалас кӧ ремонт. Обслуживание, да? Обслуживание, да, да. А вот сёрнитны хобби, да? Хобби — тайӧ ӧтитор, кор тэ ачыд сэні гортад мыйкӧ пукалан, вӧчан, но ті водзӧджык мунінныд, тіян жӧ абу просто хобби. Ті нуӧдан мастер-классъяс. Да. Ті босьтанныд грантъяс, медым велӧдны мукӧдӧс, ну, ог тӧд, ветлӧдланныд школаясті да мый. Конечно, обязательно. И ме тӧда, ті ӧні босьтінныд грант, да? Да, да. Мый тайӧ, тайӧ тшӧтш кысьӧмкӧд йитчӧма? Тайӧ абу. Тайӧ коймӧд грантыс йитчӧма, тайӧ грантсӧ ми босьтім национальностяс политика министерствоысь. Кык во дорвыв ме гижлі кык грант и выиграйтлі найӧс, сійӧ станок вылын кысьӧм. Ветлӧдлім ми и районъясті, велӧдім войтырсӧ, мый тайӧн позьӧ не сӧмын хобби сійӧ, но тайӧн позьӧ весиг зарабатывайтны сьӧм. Пенсионеръяслы, кодъяс омӧля, шуам, уджтӧмалысьяслы, да? И тайӧ зэв интереснӧй тор, коді кыскас бӧрсяс, сэсся позьӧ усовершенствуйтчыны, усовершенствуйтчыны. И вот кольӧм во миян чужис, нывлӧн менам чужис сэтшӧм зэв интереснӧй мӧвп босьтчыны вӧчны сумкаяс. Ме сійӧс поддержиті, ми заводитім сыкӧд тайӧн занимайтчыны. И в процессе, кыдз шуасны, да, воис мӧвп, мый, а мыйла эськӧ не мичмӧдны тайӧ сумкаяссӧ коми серӧн, рочӧн кӧ орнаментӧн, да? Миян ӧд комиясыдлӧн зэв аслыспӧлӧс орнаментыс, сійӧ абу просто мича, а сэні зэв уна тор сэтчӧ пыртӧма. Тайӧ миян история, кодӧс колӧ тӧдны, помнитны. Тайӧ ӧд и оберег, да, вӧлі миян пӧль-пӧчьяслӧн. И тайӧ и аслыспӧлӧслун, то есть сійӧ бренд получается, да, Коми Республикалӧн бренд лоас, если кӧ сумочкаясыс весиг лоасны и коми орнамента. И тайӧ мӧвпыс воис юраным, но ме кыдзи нэмӧвӧйся учитель, ме ог вермы овны сідз, мен колӧ кодӧскӧ велӧдны, менам сійӧ, наверно, вирын нин. И ме решиті, мый, а мыйла эськӧ не босьтчыны челядьсянь. А челядьсӧ вай бӧр велӧдамӧй. Мед найӧ тӧдісны, мый сэтшӧм коми орнамент, мый сэтшӧм вышивка, да? Ми тӧдам, мый нэмӧвӧйся эм вышивка по канве, и вот тайӧ тоже, тайӧ, например, сумка, тайӧ вышивка на канве. И сійӧ мед велӧдны найӧс, мед ас кинас видлісны, мый тайӧ сэтшӧм труд, мый тайӧ абу дзик прӧстӧ. И мед тӧдісны ассьыныс историясӧ, и сэсся, гашкӧ, кытчӧкӧ и пырӧдчасны, а ми ассьыным чужан мунымӧс, чужан историянымӧс долженӧсь тӧдны и пыдди пуктыны. И вот тайӧ грантыс, выиграйтім ми сійӧс, и таво кутам нуӧдны сійӧс Сыктывкарын. Разнӧй школаясын тайӧ челядькӧд. Кӧні ми кутам велӧдчыны кыны, шуи нин, коми орнаментъяс. Сэсся студентъяскӧд, студентъяскӧд ми нин кутам велӧдчыны вӧчны сумкаяс, сумочкаяс, шуам, да, ичӧтик сумочка. Сэтчӧ нин кутам пыртны сійӧс элементы коми орнаментасӧ. И верстьӧяскӧд, унаӧн, кодъяс вот, мукӧдыс сумкатӧ аддзасны да, ёна видзӧдасны да шуӧны: а ме вот эськӧ ас киӧн кӧсйи вӧчны. Тайӧ зэв бур тор, кор и мортыс получайтӧ сыысь удовольствие, а коді сійӧс сетӧ, да, тӧдӧмлунсӧ, сійӧ то кык пӧвст удовольствиесӧ получайтӧ. И тайӧс вот ми решитім нуӧдны таво тайӧ Сыктывкарын татшӧм грантсӧ, грантовӧй уджсӧ. Миян ӧні петкӧдлӧны фотояс тіян вӧчӧмторъясӧн. А вот мастер-класс вылӧ, да, локтӧны йӧзыс, удитӧны вӧчны ӧти мастер-класснас дзоньнас изделиеяс? Ой, конечно, оз, конечно, оз. Мастер-классъяссӧ ме нуӧда, кор йӧзсӧ велӧда дзик заводитчӧмсяньыс, кыдзи станоксӧ сувтӧдны, сувтӧдӧмыс сійӧ шусьӧ сунисъяссӧ кыдзи пуктыны. И вот 4 часӧн ми сійӧс велӧдчам, и весиг велӧдчам некымын техника, шусьӧ миян, кыссьӧмын кӧ узоръяс, тані техника шусьӧ. И мортыс ас кинас 4 часнас и ачыс станоксӧ сувтӧдас, ачыс тшӧтш кысяс, и сійӧ вермӧ мунны, и ачыс нин и сувтӧдны, и кыны. Сэтшӧм примерыс зэв уна. Менам Ухтаысь ӧні велӧдчис нывбаба, да ми сэсся сыкӧд и муніс сійӧ, ньӧбис станоктӧ и муніс. И куим тӧлысь мысти локтіс, ме шензи. Сійӧ шуӧ, абу пӧ эськӧ удобно ошйысьнытӧ да, мися, а ме думайті, мыйкӧ сылӧн оз артмы. Но, мися, петкӧдлӧй, ме шуа, фотояс кӧ сійӧ петкӧдлӧ, мый ме кыи, куим тӧлысьнас сійӧ нин вузавлӧ. Сійӧ шуӧ, ме пӧ сэтшӧм творческӧй морт, менам пӧ сымында вӧлі идея, мен пӧ вӧлі колӧ тайӧ толчокыс. И мортыс кӧсйӧ мунны, сылӧн, ну, олӧма нывбаба, кӧсйӧ вуджны овны Питерӧ, и сійӧ нин думайтӧма, Питерад пӧ эм зэв интереснӧй, вот мый миян абу республикаын. Ме думайта, мый тайӧ колӧ кодъяслы кӧ думайтны та пондысь. Сэні пӧ нуӧдалӧны выставкаяс, выставка-распродажаяс. Кӧні любӧй морт вермас участвуйтны, оз ков мынтысьны тэныд, а тэ верман вузавны. И мортыс эз на мун овнысӧ Питерас, а сійӧ нин думайтӧ, ме ӧні заводита кыавны, и ме сэн кута выставляйтчыны. Сэн шуӧ зэв тонкӧй ценительяс. Менам, шуӧ, мӧдӧдчасны уджъясӧй. Видзӧдлӧй, кутшӧм, оказывается, позьӧ ӧдйӧ и водзӧ мунны. Сӧмын колӧ кӧсйӧм. Ценительяс, да? Да. Хендмейд, киӧн вӧчӧмтор, бӧръя кадас, ну, сійӧ, наверно, пыр вӧлі модын, бӧръя кадас, бӧръя вояс ёнджыка. Зэв уна сэні социальнӧй листбокъясысь позьӧ аддзыны кутшӧмкӧ группаяс, мастеръяс, кодъяс кодкӧ кысьӧ, кодкӧ сэні мыйкӧ вурсьӧ, нӧшта мыйкӧ, и найӧ вузалӧны. Тайӧ киӧн вӧчӧмторйыс, дерт, тайӧ дона. Тайӧ абу ширпотреб, тайӧ абу масс-маркет, да, донъясыс некымын пӧв донаджыкӧсь, тайӧ йылысь, да, ми сёрнитім эфирӧдз, коді ньӧбасьысьыс. Тайӧ збыль, кыдз ті шуанныд, да, ценительяс, кодъяс кӧсйӧны, медым налӧн паськӧмыс, медым тайӧ палантинъясыс торъялісны мукӧдысь, медым вӧлі бур качество, бур материалъяс. Тайӧ ӧтик и сійӧ жӧ йӧзыс, либӧ быд ньӧбигӧн тайӧ выль морт? Ага. Но та йылысь ме думайта, менам нылӧй сёрнитас, сы вӧсна мый сійӧ миян, эськӧ, гашкӧ, вузасьысь. Продвижение. Продвижение, да. И ме думайта, мый сылы матынджык тайӧс. Но дерт, тайӧ изделиеяс абу быдӧнлы. Выйым торъя йӧз, кодъяс радейтӧны, кодъяс аддзӧны аслыспӧлӧслунсӧ, кодъяс кӧсйӧны торъявны, абу масс-маркетысь босьтӧмторйӧн. И сэтшӧм йӧзыс, дерт, выйым. Выйым, и кодъяс ньӧбасьӧны миян, найӧ сэсся локтӧны ещӧ ӧтчыд, и нӧшта ӧтчыд, и нӧшта ӧтчыд. Уна нывъяскӧд ми уджнымӧс нуӧдам сэсся вот кузя. Тшӧкыда босьтӧны подарок вылӧ. Мый тэ козьналан кутшӧмкӧ эксклюзивнӧй тор, сійӧс, мый некод сэсся оз нин, наверно, миян Сыктывкарын пасьтав, и дерт, тайӧ кутшӧмкӧ зэв дона, аслыспӧлӧс, мича козин. Да, локтӧны выльысь, локтӧны. Но а вот эм жӧ сэтшӧм тор, мый кор аддзӧны мыйкӧ ас киӧн вӧчӧмтор, думайтан, мый тайӧ зэв донтӧм. Да. Тіян татшӧм клиентъясыс, сідз шуам, вӧліны? Кӧні, дерт жӧ, вӧліны, и сэсся, но мукӧдсӧ он вермы переубедитны, и оз и ков. Сы вӧсна мый сійӧ аслас убеждениеяс и коляс. А кор мортыслы тэ переубеждайтан, сійӧ кутас думайтны, ага, тайӧ реклама, тайӧ вот кӧсйӧны меным инавны, инавны, медым ме босьта. А миян сэтшӧм могыс абу, миян, шуам, ми вӧчам, позьӧ шуны, пӧшти быд предмет, быд вещь в единственном экземпляре. Ага. И некор сійӧ мӧдӧд дзик татшӧмыс оз артмы. И сійӧ интереснӧ, кор тэ он одно и то же. Сійӧ абу ширпотреб, да? Да. А сійӧ целое прямо творчество, и сьӧлӧмыд сэні радлӧ, кор помыс кутас воны, кор тэ сійӧс аддзан, мый тэнад артмис сійӧ. Но оз век пыр и артмы. Мукӧдторсӧ, ме шуам, ме мукӧд изделиесӧ сложнӧйджыксӧ. Ме сизимысь разьла, медым сійӧ артмас. Зэв, зэв стӧч, кыдзи колӧ, сідз, да? Кыдз колӧ, мед некутшӧм изъянтор эз вӧв. Миян ӧні лоӧ зэв дженьыд реклама. Минут мысти паныдасям и бара кутам водзӧ сёрнитны. Ми бара веськыд эфирынӧсь, «Ми тані олам» уджтас, и казьтышта, сёрнита Ольга Чалаякӧд да Надежда Ильинична Каракчиевакӧд, мама-ныла, кодъяс вӧчӧны ас киӧн зэв мича торъяс. Да, сёрнитім нин сы йылысь, мый тайӧ тіян хобби, семейнӧй, да, хобби, ставӧн мыйкӧ тіян вӧчыштӧны. Вот, а кор ті гӧгӧрвоинныд, мый тайӧ хоббисӧ позьӧ монетизируйтны, да? Мый позьӧ кодкӧлы вӧзйыны? Но заводитім сысянь, мый ме радейта гижны постъяс, радейта фотографируйтчыны. Мыйкӧ фотографируйтны ачым. И аслам страница вылын интернетын ме тайӧс кутті петкӧдлыны. И йӧзыс кутісны шыасьны. А кутшӧм тайӧ палантин, а позьӧ оз вӧчны кузьджыкӧс, паськыдджыкӧс, сырсъясӧн, гашкӧ. И миян сысянь лоис кутшӧмкӧ вот вузӧстор вылӧ предложитан материал. А сэсся и сумка сідзжӧ кутіс аддзыны ассьыс ньӧбасьысьӧс. И ӧти юалас, а позьӧ оз меным татшӧм рӧмӧн, а татшӧм рӧмсӧ кӧ позьӧ, гашкӧ, кутшӧмкӧ фурнитура, а кутшӧмджык тіян выйым, и сысянь ми мамакӧд думайтам. Гашкӧ, миян видлыны ньӧбны мыйтакӧ фурнитура, мыйтакӧ кутшӧмкӧ рӧм, видлыны вӧчны, а сэсся ньӧбасьысь ачыс аддзас туйсӧ миян дорӧ. Но сідзи олӧмас и артмис, и сэтшӧм сарафаннӧй радиоӧн, и интернет пыр, тайӧ йӧзыс, кодъяслы туйӧ татшӧм торъясыс, найӧ миянӧс асьныс аддзӧны. Шыасьӧны, сэсся ми накӧд сёрнисӧ нуӧдам, кутшӧмджык должен лоны козин али аслыд, кутшӧм рӧма, кутшӧм волыса должен лоны. И став детальсӧ кор обсудитам, сэсся нин полнӧй картинасӧ, кутшӧм должен лоны изделиеыс, сэсся заводитам нин кыны, закажитам сэтшӧм рӧма шнур, сэтшӧм рӧма фурнитура, и олӧмас пӧртам нин тайӧс проектсӧ. Но закажитам, да, заказ. Мен кажитчӧ, заказ вылӧ уджавны сьӧкыдджык. Сы вӧсна мый кор тэ ачыд вӧчан и ассьыд вӧчӧмтортӧ вӧзъян, тэ сійӧс вӧчин, кыдз тэ ачыд кӧсйин. А тані колӧ пыр дум вылад кутны, ага, мортыслы колӧ татшӧм, тані колӧ медым тадз, а ме эськӧ вӧчи мӧд ног ни. Да, сійӧ абу прӧстӧ. Кор вот эмӧсь войтыр, кодъяс шуӧны, под заказ ог вермы вӧчны. Ме ачым вӧча, а сэсся босьтасны кӧ, мед босьтӧны. Да. А ме, шуам, ме, наверно, зэв практичнӧй мортыс, да, и меным абу сьӧкыд уджавны дась сійӧн, мый ме, наоборот, кокниджык, кор ме тӧда, кутшӧм мортыслы колӧ рӧм, кутшӧм колӧ размеръяс, да, ыджда, пасьта. И вот и ме кыа нин, шуам, кыа кӧ ме станок вылын, ме кыа нин дась мортлы сійӧс. Ог чисто аслысь, ачым, а ме сэтчӧ кык пӧвстӧн ачым душаыс, лолӧс пукта, сы вӧсна мый ме кӧсъя, медым ещӧ кодлыкӧ кажитчас, оз сӧмын меным. Ті зэв кывкутана морт. Старайтча. Но сумкаяс дорӧ кӧ вуджны, да, ме кор аддзи медводдзаысь, да, сійӧ жӧ социальнӧй лист бокъясысь тіянсьын сумкаяснытӧ, ну, гӧгӧрвоана, мый тайӧ кыӧма сумкаыс, но ті, артмӧ, вот Оля висьталӧ, мый ті заводитінныд сысянь, мыйла асьныд кӧсйинныд. То есть кыдз маркетологъяс шуӧны, да, медводз, медым мыйкӧ заводитны, колӧ вӧчны сэтшӧм туялӧм ли мый, колӧ оз тайӧ йӧзыслы. Да? И сэки тіян мунас, колӧкӧ. Мӧдъяс шуӧны, мый мӧдарӧ. Колӧ, медым тэнад вуджыд, хоббиыд вӧлі зэв радейтана, тэ сійӧс вӧчин сьӧлӧмсянь, и сэки тіян мунас водзӧ. Тіян, буракӧ, тайӧ мӧд вариантыс. Да, дзик стӧч мӧд вариантыс. Ме ачым ёна зэв радейта аслыспӧлӧс кӧлуй, аслыспӧлӧс кӧмкот, сумкаясыс тоже тая жӧ историясьыс. И мый ме аслым нравитчи, мый ме бы ачым кӧсйи аслым. И сійӧс ми предлагайтам миян интернет-листбокъяс вылын, и сійӧ и аддзӧ ассьыс петан туйсӧ йӧзас. И та вӧсна, ме думайта да, миян мӧд вариантыс, кор ачыд тэ радейтан ассьыд хоббитӧ. Кор сійӧ тэныд вайӧ сэтшӧм удовлетворение, кор окота, и окота мунны водзӧ. И тая, наверное, и лоӧ кутшӧмкӧ сэтшӧм поводӧн, да, медым мунны и вӧчны водзӧ выльтор, выль сумкаяс. А мыйла сумкаяс? Менам вообще тая мӧвпыс мыйкӧ аслыным вӧчны воис зэв нин важӧн, во 10 сайын. И сэки ме кӧсйи нин заводитны тайӧс, но вӧлі кутшӧмкӧ мытшӧд, и тая водзӧ олӧмас эз пӧртмы, и 10 во кольӧм мысти, видимо, сійӧ кутшӧмкӧ йитӧдыс эз ор, и лоис просто дзоляджык менам мечтаыслӧн кутшӧмкӧ юкӧн. И петіс вот сумкаясӧ. То есть сійӧс артмӧ, 10 воӧн овлӧдлін ас пытшкад. Да, видимо, кӧнкӧ сійӧ мекӧд ветлӧдліс, и 10 во мысти сійӧ петіс дзоляджык торйӧн. Да, збыльмис, да. И, но, видимо, да, олӧмас ставыс, наверно, абу просто сідзи. Ну вот, ме, ну, чайті, мый сумкаяссӧ ті кыанныд кырчокӧн сэні, а артмӧ, ті шуанныд, техникаыс зэв торъялӧ. Мый, кыдз мый, вот, босьтам, да, тайӧ. Тайӧ крючокӧн, тайӧ крючокӧн кыӧма. А вот тайӧ техника шусьӧ вышивка по канве. Тані эм основа канва, и канва вылас вышивайтам ыджыд кузь емӧн сійӧ жӧ шнурсӧ. И разнӧй-разнӧй пӧлӧс рисунокъяс позьӧ быдторсӧ. Вот тайӧ кор вышивка по канвеас, и коми орнаментӧ зэв лӧсьыд сэтчӧ пыртны кутшӧмкӧ элементик, кутшӧмкӧ аслыспӧлӧслун медым петкӧдлыны. Найӧ зэв аслыспӧлӧсӧсь артмӧны. Налӧн, но тайӧс вӧчны, менам чайтӧм серти, кокниджык, чем кыны крючокӧн. Но тайӧ зэв интереснӧй и аслыспӧлӧс, сійӧ кокни, сійӧ зэв практичнӧй, сійӧ оз нюжав, оз паськав, сійӧс позьӧ стирайтны, и тайӧс позьӧ стирайтны, тайӧ ставыс унаысь позьӧ стирайтны, но, дерт, ме думайта, оз ков машинаӧ, да? А киын, тайӧ став сумкаяслӧн эм пытшкӧс, подклад, найӧс, ну, позьӧ бура, позьӧ донъявны, мый абу сідз прӧстӧ вӧчӧма, медым, ну, шуам, кодкӧ, гашкӧ, думайтас, детскӧй сумочка вӧчӧма. Абу, тайӧ чисто театральнӧй сумочка, коді кутас лоны содтӧд аксессуарӧн, и зэв мича, зэв утончённӧй, зэв колана торйӧн содтӧдӧн мортыслы. Ну да, збыль, тайӧ, кыдз ми шуим, ценительяслы, да, налы, кодъяс донъялӧны кутшӧмкӧ киӧн вӧчӧм торсӧ, найӧ, кодъяс донъялӧны мыйкӧ торъялана, эксклюзивнӧй, и кодъяс кужӧны и радейтӧны новлӧдлыны либӧ мый, асьнысӧ мичмӧдны мыйӧнкӧ. Сідзи. И миян эм ӧд ролик, неыджыд, кӧні ті ӧтуввезйын петкӧдланныд ассьыныд вӧчӧмторъяссӧ, ассьыныд сумкаяссӧ, позьӧ тшӧтш видзӧдыштны. Рӧмъясыс. Зэв мича рӧмъяс, яръюгыд. А тайӧ вӧчӧма морт, йӧзлӧн корӧм серти либӧ асьныд бӧръян рӧмъяс? Да, разнӧя. Вот тайӧ сумкасӧ бӧрйис девушкаыс, кодлы ми тайӧс кыим. кор шыӧдчӧны ме дорӧ, кутшӧм рӧм тіян окота. Кодъяс любитӧны нюдовӧй рӧмъяс, да, шоколад, капучино. Кодъяслы кӧ сьӧлӧм вылас воӧны изумруд, тайӧ цветыс морена шусьӧ. И кор меным шуасны кутшӧм, но лӧз и оттенокъяс. Ме налы квайт кымын оттенок мӧдӧда, дзик разнӧй. И вот кутшӧм кажитчас, кутшӧм сьӧлӧм вылас воас, сы вылӧ и сувтам. И сійӧ век разнӧй. Кодлыкӧ туйӧ гӧрд рӧм, кодлыкӧ турунвижӧн миян заказ, зэв мича лӧз рӧм, сы вӧсна вот кодлӧн кутшӧм видзӧдлас, коді кутшӧм акцент ас вылас кӧсйӧ вӧчны, сэтшӧм рӧм и бӧрйӧ. Но ӧні тулысланьыс да, заводитісны ёнджыка яръюгыд, да? Да, да. А вот шуӧны, мый сумкаяс серти кӧ, да, шуӧны, мый мастерицаыслысь кужанлунсӧ петкӧдлӧ сумкаыслӧн пытшкӧсыс. Оз сы мыйта отсыс. Да. Тайӧ збыль? Сідз. Наверное, сӧмын даже лоӧ уджавны и пытшкӧс вылас, и чем, и мый отсӧ вылас. Сы вӧсна мый пытшкӧссӧ сот пуктыны сэтчӧ дась вылас абу ёна кокни. Тані и машинаӧн уджалан, и ки помысь лоӧ вурсьыны уна, мед стӧча, стӧча пуксяс, медым заказчикыслы воас сьӧлӧм сертиыс. Вот локтӧны йӧзыс да, видзӧдӧны сумкасӧ. Найӧ оз на тӧдны, мый пытшкӧсыс. А сэсся восьтасны, а сэсся кор пытшкӧссӧ восьтасны, найӧ оз ожидайтны, мый сэні вермас лоны кутшӧмкӧ подклад да мый. Да, да, да. О, налӧн, да, шензьӧны найӧ. И шына, ми заводитім хлопчатобумажнӧй, хлопоксянь, а сэсся вочасӧн гӧгӧрвоим, мый сумкаыслӧн ценностьыс ыджыдджык лоас, ми кӧ босьтам шӧвк материалъяс. Да. И кутім шӧвкӧн уджавны. Да, шӧвкӧн сьӧкыдджык уджавнысӧ. Но сы вылӧ тоже эм разнӧй пӧлӧс техника, и сылӧн сійӧ зэв мича артмӧ. Мича и практичнӧйджык. Да, конечно. Колис минут кымын, кӧсъя нӧшта юавны. Вот ӧні зэв уна сэтшӧм нывбабаяслӧн кутшӧмкӧ сообществояс да котыръяс, кӧні найӧ паныдасьӧны, паныдасьӧны ёнджыка найӧ, кодъяс мыйӧнкӧ ноксьӧны, киӧн вӧчӧны, сэні, гашкӧ, кутшӧмкӧ мастер-классъяс нуӧдӧны, лекцияяс, нӧшта мыйкӧ. Аньяс, кодъяслӧн эм кутшӧмкӧ интереснӧй хобби. Вот татшӧм, ме тӧда, мый ті тшӧтш пырӧдчан татшӧм котыръясас. Мый тайӧ сетӧ? Тайӧ зэв интереснӧй направление, кодӧс йӧзыс миян даже дзоляник карын развивайтӧны. Миян сэтшӧм енбиа уна йӧзыс, кодъяс ӧта-мӧднысӧ аддзӧны, кодъяс ӧта-мӧднысӧ поддерживайтӧны. И тайӧ, дерт, лоӧ кутшӧмкӧ сэтшӧм толчокӧн, медым мунны водзӧ. И зэв ыджыд поддержка, да. Ме думайта, мый тайӧ интереснӧй направление, кодӧс колӧ, дерт, развивайтны. Артмӧ, тэ аддзан, мый тэ абу ӧтнад, эмӧсь сэтшӧм жӧ йӧз, кодъяс мыйкӧ ас киӧн вӧчӧны, водзӧ мунӧны, и тэныд тайӧ, кыдз шуны, моральнӧй али мый кокньыджык. Зэв окотапырысь найӧ примитӧны, зэв окотапырысь и зэв атмосфернӧя миян тайӧ став паныдасьӧмъясыс прӧйдитӧны, ми юксям ӧта-мӧднымкӧд асланым опытӧн, асланым видзӧдласъясӧн, и найӧ тайӧс, миян синӧм уджнымӧс донъйӧны тоже вылӧ, сы вӧсна мый налӧн сэтшӧм жӧ видзӧдлас став вылӧ. Миян помасис передачаыс, кадыс лэбыштіс. Аттьӧ, Надежда Ильинична, аттьӧ, Ольга, мый аддзинныд кад, волінныд. Ме сиа, медым тіян ставыс артмис и лои тіян уна ньӧбасьысь и нӧшта кутшӧмкӧ выль идеяяс, мӧвпъяс. Аттьӧ, Алёна. Аттьӧ. Ну а телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, сёрниті талун хобби йылысь, да, хобби, коді вайӧ оз сӧмын сьӧм, но и ыджыд радлун. Ольга Чалая да Надежда Ильинична Каракчиевакӧд. Став бурсӧ, бура коллявны шойччан лунъяс, паныдасям выль лунӧ.